Ur bed e gwenn ha du. E Komedia Brest 'vez diskouezet oberennoù pemp arzour. Da skouer Kalirezo hag e lizherenneg diwar faltazi, pe Loïc Madec hag e stil skeudenniñ. Gant Jacques Blancpain 'vez adimplijet an danvezioù. Livañ a ra war lizherioù lin kozh. An divroidi 'vez lakaet war wel gantañ war e daolennoù koulz ha war e gizelladurioù. Du a zo ul liv, evel ma lavare Georges Braque pe c'hoazh hirio Pierre Soulages. A-du eo al livour Jean-Yves André. Pa vez sellet buan, vez gwelet du. Mais pa vez gouloù pe sklêrijenn e cheñch an traoù quoi. Hag a-wechoù e vez un tammig reflet glas pe ruz. N'eo ket n'on ket sur e vije un dra bennak du penn-da-benn. Ha Jean-Yves André koulskoude ne liv ket e gwenn ha du. Paotr al livioù flamm eo kentoc'h. Kemer a ra perzh en diskouezadeg livioù kizellet. 20 vloaz zo 'mañ o c'hoari gant ar memes tresoù. O tont eus ur gartenn-post kaset dezhañ gant ur mignon er Mali. War ar c'hartenn e oa ur voger, ur roc'h gant tresadennoù, da lavaret eo yezh ar pobl dogon. Hag pa 'm boa gwelet an tresadennoù-se 'm boa bet c'hoant labourat un tammig diwar-benn ar motif-se quoi. Hag eo deuet da vezañ va mod tresañ war an totemoù da c'houde quoi. Livioù kizellet pe du a zo ul liv, an div ziskouezadeg a vez dalc'het e Komedia Brest betek ar 25 a viz-mañ. Posubl eo prenañ oberennoù zo.